Bonjour aus dem Europaparlament vu Stroossbuerg, wou d'Sëtzungswoch esou lues op en Enn kënnt. Eng ganz interessant Sëtzungswoch mat ënnert anerem de Visitten an Riede vum neien éisterräichesche President, dem Alexander Van der Bellen. An eng éischt Kéier huet mam Justin Trudeau och e kanadesche Premierminister am Plenum vum Europaparlament eng Ried gehal. Zu Kanada komme mer mol elo direkt. Fir d'éischt begréissen ech awer d'Kompetenzteam vun der csv, d'Viviane Reding, de Georges Bach an de Fränk Engel. Madame, Dir Häre, bonjour. Bonjour. Jo, ier mer awer an dat, op dat kucken, wat dës Woch hei geschitt ass, wëlle mer awer och eng Kéier op dat zeréckkommen, wat zu Lëtzebuerg ufanks der Woch, deen trageschen Accident op der Bunn, de Georges Bach, e fréieren Eisebunner, Dir alleguerten waart betraff do, getraff vun deem Accident. Georges Bach, als fréieren Eisebunner, wat, wat kann een dozou soen, och vläicht europäesch gesinn? Dir sidd een, dee sech och vill mat der Bunn beschäftegt hei, mam Eisebunnspak an esou. Mä ech mengen, et kann een emol fir vun eis 4 den eist déifste Matgefill ausdrécken un d'Familljen an un déi Betraffe vun den Affer, och un d'Eisebunner insgesamt, well ech mengen, et ass awer eng grouss Famill, déi zesummenhält an déi elo getraff sinn. Se sinn zudéifst getraff an si erënnere sech och un déi Accidenter, déi virun 10 Joer geschitt sinn. A wann een seet déi lescht 10 Joer, dann ass ee bei där Fro, déi s du gestallt hues, Firwat ass et net méi séier, firwat geet et net méi séier mat deenen europäesche Sécherheetssystemer, ETCS? Zwee Grënn. Dat eent, dat ass, et ass laang, et huet laang gedauert, fir aus deem Flickenteppech vun nationale Systemer an nationale Reglementer eng europäesch Direktiv ze maachen, de véierten Eisebunspaquet, dee mer elo endlech ënner Dach und Fach hunn. Anersäits huet et awer och, dauert et och, déi Systemer, déi kaschten alleguer Geld an all eenzel Land huet seng Industrie an do sinn deelweis och Protektionismus an et sinn Investissementer, déi néideg sinn an dat, Dauert natierlech eng Zäit an doduerch si Fristen do agebaut a leider huet dat elo erëm eng Kéier e Mënscheliewe kascht, well eben, wéi gesot, eis Noperen, d'Fransousen, dee System, mat deem System nach net équipéiert sinn. Also ouni elo dem Resultat vun der Enquête virzegräifen, do sinn nach Saachen, déi ee ka verbesseren. Absolut, do si Saachen, déi ee ka verbesseren. Do muss een och déi Friste verkierzen, do musse vill méi séier Investissementer gemaach ginn. Mee D'EU-Reglementer gesinn et vir, dat heescht, mir hunn eng gesetzlech Basis, fir dat an Europa integral anzeféieren, fir esou Saachen ze verhënneren. Voilà, dann komme mer bei deem, bei dat, wat dës Woch hei am Parlament diskutéiert ginn ass. Ech hat gesot, Kanada huet dës Woch eng méi grouss Roll gespillt am Parlament. Déi huet nämlech gëschter den definitive Feu vert zum vill diskutéierten a kommentéierten Handelsaccord, dem CETA, ginn. Als Member vun der Handelskommissioun waart Dir, Viviane Reding, méi intensiv mat agebonnen an déi ganz Verhandlungen. Dir hutt an de leschten Deeg iwwer Facebook eng Rei Fakten zu deem Accord publizéiert an erkläert. Sidd Der nach ëmmer iwwerrascht an erféiert, wéi vill Legenden an Onwourechten nach ëmmer dorëmmer zirkuléieren? Also erféiert jo, well dat ass eng Deviatioun vun eisem ëffentleche Liewen, wou vu Schafmaacher d'Leit einfach Angscht agedriwwe kréien, andeems se Lige verzielt kréien, déi also déi déi op iwwerhaapt guer kenger Realitéit baséieren a wou d'Leit dann net méi sécher sinn, wat se solle gleewen a wat se solle maachen. Do huet een als Politiker dann zwou Méiglechkeeten, entweder et mécht ee sech lieb Kind dobaussen an et brëllt ee mat an et seet een Neen zu allem, Oder et bekëmmert ee sech zolidd ëm d'Dokumenter. An dat maachen déi Deputéierten, déi eben zoustänneg si fir Handelsfroen. Déi Dokumenter vun CETA, déi si jo ënnerschriwwe ginn, ofgeschloss ginn an de Verhandlunge virun zwee Joer. Virun zwee Joer leien déi op den Dësch fir all Mënsch iwwregens. Dat si keng Geheimpapeieren. An déi hu mir an deene leschten zwee Joer Saz fir Saz fir Saz, dat si 600 Säiten, duerchgekuckt, fir ze kucken, Ass dat dann elo gutt oder ass et schlecht? Dir kënnt Iech vläicht erënneren, datt ech d'lescht Joer am Fréijor, scho laang virum Trump, gesot hunn, datt deen Accord mat Amerika, datt dee vum Dësch wär, well do si mer virbäi an hanne widder gewiescht. Mer hunn eis eis Interessien einfach net duerchkritt. Jo, dat hu mer jo all gesot. Dat hu mer gesot. Deen ass ze vergiessen, mee déi aner sinn awer nach do. Während Kanada ass just de Contraire. D'Kanadier denke jo och esou ongeféier. ongeféier wéi mär Europäer denken an si hunn e System, deen ongeféier esou fonctionnéiert wéi eisen. Dofir war et och méiglech bei hinnen allegueren déi Saachen, déi mer gären hätten an der Sozialpolitik, an der Ëmweltpolitik, an der Aarbechtsmoartreguléierung, am Konsumenteschutz, an der Liewensmëttelsécherheet, fir déi duerchzekréien. Mee eng Saach, an do wëll ech just ee Moment op Lëtzebuerg agoen, gëtt jo ëmmer gesot, Weem nëtzt dat eppes? Ech huelen elo eleng eis kleng a mëttel Entreprisen. Déi ganz grouss Entreprisen op der Welt, déi brauchen am Fong geholl keng Handelsaccorden, well déi hunn Honnerte vu Spezialisten an hiren Entreprisë sëtzen, déi kënnen dat selwer maachen. Eis kleng a mëttel Entreprisë kënnen et net. A wann déi net all déi Belaaschtungen ewechkréien, da kënnen déi iwwerhaapt net probéieren, a an déi Länner ze verkafen an b an deene Länner ze schaffen. Elo hunn eis PMEen, an dovu sinn der 100 zu Lëtzebuerg betraff, mat ongeféier 1.000 Beschäftegten, also et ass schonn eng zolidd Déngen, déi exportéieren, déi kréien 99 Prozent vun den Tariffer falen ewech, also d'Douanestaxe falen 99 Prozent, dat heescht quasi alles. En plus, déi Paperasse ginn immens vereinfacht. An dat Drëtt ass, si kënnen elo op ëffentlechen Ausschreiwungen a Kanada deelhuelen. Mir sinn iwwerens déi eenzeg, also d'Europäer sinn déi eenzeg, déi dat däerfen, net nëmmen um nationale Plang, mee och um lokale Plang. Also do ëffne sech immens Méiglechkeeten. An op där anerer Säit hu mer et jo fäerdeg bruecht, datt eis Konsumente komplett geschützt sinn. Et kënnt näischt op eise Marché, wat net eisen Normen entsprécht. Also et ass en Accord, esou e gudden hate mer nach net. An dee soll als Modell zielen elo fir d'Zukunft. Mir stellen deen dohinner, fir ze soen, hei kuckt, dat ass mat Kanada gaangen, mat deenen anere muss dat doen och d'Mindestnorm si fir d'Zukunft, soudatt mer dann esou eppes wéi den TTIP, wéi mat den Amerikaner, mol iwwerhaapt net méi zur Sprooch géif kommen, well do stung nämlech ëmmer an de Verhandlungsdokumenter, dat war jo keen ofgeschlossenen Accord, de Contraire dran vun deem, wat mer elo mat Kanada erreecht hunn. Eng gutt Saach fir Lëtzebuerg, eng gutt Saach fir Europa. Dat ass am Fong jo an der direkter Suite vun deem mat Südkorea, deen et schonn zënter 5 Jar gëtt an deen iwwregens kengem Mënsch opgefall war. Südkorea huet by the way awer 50 Prozent méi Awunner wéi Kanada. Dat gesäit zwar méi kleng aus op der Kaart, mee et ass e bësse méi dicht besiddelt. Mir hu mat Südkorea en Accord ofgeschloss, deen all Mënsch an Europa zefridde gestallt huet, bis hin, hunn ech schonn dacks gesot, zu de schottesche Whiskeysproduzenten, an déi sinn dacks schwiereg to handle. An hiren, an hiren Erwaardungen an an hiren Exigencen, sënn awer zefridden. An et reegt kee Mënsch sech iwwert deen Accord op. An d'Opinion publique hat deen viru 5 Jar iwwerhaapt net matkritt. Déi hat, déi hat deen total verpasst, well nämlech alleguerten déi Brëllerten, déi elo duerch, duerch, duerch d'Welt zéien a sou maachen, wéi wann Handelsaccorden e Verbriechen un der Mënschlechkeet wieren, viru 5 Jar nach net op Handelsaccorden ageschoss waren. Aus iergendengem komesche Grond sënn déi dat elo. Mee. Witzeg ass jo, datt et am Fong faktesch genau esou ass, wéi si et net duerstellen, respektiv ëmgedréit, et ass de Géigendeel vun deem, wat si duerstellen. D'Viviane huet elo grad gesot, kleng a mëttel Betriber, Accès op de Maart, Ausschreiwungen an esou virun. Mee och d'Schidsgeriichter sënn. Sënn eigentlech eppes, wat beispillsweis den däitsche Mëttelstand, deen ass méi sichtbar organiséiert, also méi grouss wéi eisen, agefuerdert huet am Verlaf vun deene leschte Jaren, am Verlaf vun Handelsgespréicher, pour la bonne et simple raison, datt e klenge Betrib vu Bielefeld oder och vu Klierf relativ wéineg Chance huet, wann e mol eng Kéier Sträit huet op där aner Säit vum Atlantik, fir hanner Geriichter bis a lescht Instanz ze batailléieren a Recht ze kréien. An ech mengen, op deen doen Thema. Mat deenen doen Affäre kréie se eventuell Recht. An déi hunn ëmmer gefuerdert, datt endlech Schiedsgerichter geschaf géifen, fir datt se en Accès hätten zu enger Zort vu Justiz, déi och zougänglech ass. Dat heescht, net nëmmen de Maartaccès, mee och de Justizaccès gëtt en somme verbessert. Ech proposéieren, datt mer dat doen eng Kéier spezifesch diskutéieren, well do huet eis Chamber elo e Matsproocherecht. An eis Chamber wäert also an deenen nächste Woche sech dorëms bekëmmeren. Iwwerigens wollt ech drop hiweisen, datt déi Propositioun, fir vun enger privater Justiz op eng öffentlech Justiz iwwerzegoen, opgrond vun engem Amendement. zréckgeet, dat vum Viviane Reding, vu mir selwer abruecht gouf, an zwar bei TTIP, wou mer keng Chance dermat haten, mee d'Kanadier hunn et mat iwwerholl. Dat decidéiere mär awer net hei zu Stroossbuerg an zu Bréissel, well d'Justiz eng Zouständegkeet an deem Sënn nach ass vun den Nationalstaaten. Also wäert eis Chamber sech zu deem Thema intensiv ausschwätze mussen. An do wäerte mer also nach d'Gelegenheet hunn, fir dann och vläicht mat eise Kollegen an der Chamber emol eng Kéier eng Emissioun zu där Problematik ze maachen. TTIP ass elo e puermol ugeschwat ginn, Fränk Engel. Den TTIP ass deen, deen ass jo vum Dësch an mat deem neie President ass en wahrscheinlech dout. Mee wat bedeit dat da fir den Handel mat Amerika? Dat bedeit, datt den Handel mat de Vereenegte Staate genau esou weiderleeft, wéi e elo och leeft. Mee wësst Der, et ass jo witzeg. D'Viviane huet et elo grad gesot, ech ënnersträichen et nach eng Kéier, well et ass alt erëm eng Kéier an der Rubrik de Géigendeel vun deem, wat déi Brëllerten do versichen eis eis matzedeelen. Grouss Betriber, déi ginn eens, déi gi souwisou ëmmer eens, déi kommen och laanscht Tariffer, wann et muss sinn, respektiv arrangéiere sech, fir dann op béide Säite vun der vun der Tariffwand ze produzéieren oder hir Servicen unzebidden. E klenge Betrib kann dat net. Dat heescht, Handelsaccorde maache mer am Fong fir kleng Betriber. No bausse gëtt duergestallt, wéi wann et just fir déi grouss wier. Mir maachen Handelsaccorden iwwerhaapt net fir grouss Betriber. Mir maachen Handelsaccorde fir kleng Betriber, wat jo wesentlech der méi sënn, wéi et grouss Betriber gëtt, och wa se plazeweis manner Leit beschäftegen, mee an der Zomm beschäftege se och méi Leit. Sou, elo mat de Vereenegte Staate si mer do, wou mer, wou mer, wou mer och virdru waren. Do gesinn ech de Moment net beim amerikanesche President d'akut Bedürfnis, fir mat der Europäescher Unioun en tant que telle prioritär en neien Handelsaccord ze erdenken. An ech sinn och der Meenung, datt mir em net sollen nolafen, well esou gutt wéi dat alles ass an och, wéi gesot, bei all deem, wat kleng, kleng a Mëttelbetriber dervun hunn, D'Amerikaner waren ënnert dem viregte President, an dat war jo am Fong, fir et mol op Lëtzebuergesch ze soen, e feine Kärel, net bereet, fir op eis Suergen an op eis, an op eis Uleies an ausreichendem Mooss anzegoen. Mat deem heie gëtt dat wahrscheinlech jo net vill anescht, an also solle mer en net nolafen. Georges Bach, vläicht nach ee Wuert, Wéi geet et da elo weider? Elo ass de CETA hei gestëmmt, dat heescht jo net, datt dat elo vun haut un alles a Kraaft ass. Wéi sinn déi nächst Etappen elo? Ausser elo mol de Feu vert vun dem Europaparlament gewiescht, do mussen nach anerer hannendru kommen. Jo, dat heescht, et ass jo esou, datt d'Europäesch Unioun Kompetenz, dat fält an de Kompetenzberäich vun der Europäesch Unioun, awer d'Viviane Reding huet virdrun richteg gesot, en Deel fält och an national Kompetenzen an dat muss gekläert ginn. An do ass jo Unhängeg beim Europäesche Geriichtshaff de Moment deen Accord, dee mer gemaach hu mat Singapur. An do erwaarde mer eis elo déi nächst Zäit Klorheet justement an där doter Fro, dat heescht, wat fir Beräicher falen an d'Kompetenz vun de Memberstaaten. An do waarde mer wahrscheinlech net méi ganz laang, well de Procureur général huet sech schonn do ausgeschwat. An normalerweis ass et jo esou, datt d'Cour där Meenung, déi Meenung suivéiert, deem nogeet. Net ëmmer, dat ass ganz richtig, mee loosse mer soe meeschtens. An ech mengen och hei, datt dat, wat gesot ginn ass, datt dat d'Strooss hält, soudatt een dee Beräich Schiedsgerichter, dee Beräich ICS, wéi en elo neierdéngs heescht, datt dat an d'Kompetenz fält vun den nationale Parlamenter. An do wëll ech nach just vläicht, dat ass virdrun e bëssen ënnergaangen, D'Viviane huet gesot, dass en Amendement vun him selwer, dat am Fong déi Method do, dat Zesummeschaffen, déi Installatioun vun deem Apparat do gefrot huet. An et ass justement och dat, wou mer gesot hunn, ëffentlech-rechtlech Riichter, dat heescht d'Land kann dee Moment och matbestëmmen, ween do ernannt soll ginn. Transparenz absolut noutwenneg an et kann een och an Appell goen, et kann een och a Berufung goen. Dat sinn awer trotzdem Instrumenter, déi den ISDS, wat mer bis elo hunn, net kannt huet. An dofir sollen d'Leit, voilà, déi privat, an dofir sollen d'Leit net soen, dat do, wat mer elo hätten, dat wär dat selwecht oder dat wär nach méi schlecht. Dat ass alt erëm eng Kéier e bëssen Verleumdungscampagne. Vläicht awer nach ee Wuert, Den Abrëll sollen dann déi Saachen, déi Deeler, déi Aspekter sollen dann kënnen ulafen, déi an eis Kompetenz falen. An da muss een natierlech op dat Geriichtsurteel waarden. Ech wollt awer nach zu CETA, zu CETA ee Wuert soen, well jo de Reproche un eis all gemaach ginn ass, mir hätten net op dee CETA-Check do geäntwert. Dat heescht, wou d'Leit, wou d'Leit eis, voilà, wou d'Leit. Do wou ee konnt uklicken, datt een dergéint wier. Voilà, do konnt een, do hat een eigentlech guer, guer keng aner Méiglechkeet. D'Leit hu gefrot, Sidd Dir dergéint fir, sidd Dir géint de CETA? An jo, mir hate keng Méiglechkeet fir ze soen, ma nee, mir si, mir sinn derfir. An dofir ass dat am Fong och erëm en Deel vun der Verleumdungscampagne. En plus hat ech ganz am Ufank eng Kéier drop geäntwert, wéi d'Fro nach e bëssen anescht gedréit war, an dunn huet Ceta-Check mir selwer gesot, dat wär an der Rei, si géifen déi Fro un all déi aner, déi elo an Zukunft géife froen, géife se se weiderreechen. Ech wollt dat awer preziséieren, well dat wierklech e Virworf ass, dee mech rose gemaach huet, well ech menge mir alleguerte sinn si jo awer net, mir sti jo net iergendwou ausserhalb vun der Gesellschaft. Mir sinn an der Gesellschaft, mir hunn Mir hunn eng Responsabilitéit, mir hunn, mir si fir d'Bierger do, mir hu Kanner, mir hu Kandskanner. Mir ginn dach net esou onverantwortlech mat deem, mat deem Ganzen ëm. An ech mengen, dat war mer einfach elo en Uleies, fir dat ze präziséieren. Ech fannen et, ech fannen et bis op Weideres en totale Skandal, datt faktenwiddereg Meinungsmache bedriwwe gëtt, queesch iwwer de Kontinent, vun Organisatiounen, déi massiv staatlech subventionéiert ginn. Ech sinn iwwregens der Meenung, datt staatlech Subventioune fir esou Organisatioune gestrach gehéieren. Greenpeace ass fir mech mat deem heien Truc dout, an ähnlech Organisatiounen och, well esou e Schwachsënn, wéi mir eis hu mussen, an d'Bierger och, an deene leschte Méint ëm d'Oueren hae loossen, vun Organisatiounen, déi massiv subventionéiert ginn, well se anscheinend Deel vun der fräier Meenungsbildung sënn, hunn mir net néideg an huet d'Gesellschaft net néideg. Fräi Meenungsbildung, jo, mee da wann ech giff mat der Wourecht, wann et, wann et der Wourecht entgéint geet, wann et just nach mat deene Fakten ze dinn huet, déi Leit gären hätten, well dat hir eegen Existenz rechtfäerdegt, dann däerf de Staat et net méi bezuelen. Also wann s de elo sees eege Existenz, dann ass et fir déi ze bezuelen, déi déi falsch Informatiounen erausginn, dat si jo Professioneller, déi liewen do dervun. Also ech mengen, d'Leit solle jo awer net dobausse mengen, dat wäre Leit, déi do géifen dat maache fir d'Gutt vun der Mënschheet. Déi maachen dat fir hir eege Pai. Voilà. An et kann, also et ass jo e massiivt Votum hei am Parlament komm, 400 Deputéierten aus 28 Länner a vun alle Parteien hunn Jo gestëmmt. Also da muss ee sech jo awer dobaussen och emol d'Fro stellen, wann et zu esou engem klore Resultat kënnt, no esou enger degoutanter Campagne, wou d'Deputéierte gesot kritt hu si wären Ligener, si wären der Däiwel, si däerften, se wäre Verbriecher, se missten an de Prisong kommen, an trotzdeem hu 400 Deputéierten d'Responsabilitéit iwwerholl fir ze soen, Neen, Mir stëmmen do derfir, well dat gutt ass fir eis Bierger a fir eis Gesellschaft a fir eis Ekonomie. Da misste verschidde Leit dobaussen, déi jo ëmmer de Contraire gesot hunn, sech awer ufänke Froen ze stellen. Déi hu just ëmmer haaptberufflech Recht, vun dohier ass et schwéier un déi ze kommen. Voilà, Dir an déi aner 400, déi hutt Är Responsabilitéit an dësem Dossier iwwerholl. Kommt, mir schwätzen nach iwwer e puer aner Themen vun dëser Woch an och nach Froen, déi Dir eis erageschéckt hutt. Ee wichtege Sujet ass d'Zukunft an néideg Reformen vun der EU. Dozou loungen 3 Resolutiounen um Dësch, fir engersäits d'Potenzial vum Traité vun Lissabon voll auszeschöpfen an anerersäits awer och Reformen an d'Weeër ze leeden. Viviane Reding, wéi muss et dann 60 Joer nom Traité vun Roum weidergoen, fir dass et och weidergeet? Also mer kënnen net weiderfueren, esou wéi mer dat während deene leschte 60 Joer gemaach hunn. D'Welt huet geännert, Europa huet geännert. Mir mussen och eis Traitéen oder déi Aart a Weis, wéi déi Traitéen an d'Praxis ëmgesat ginn, änneren. An dofir hu mer jo och hei an dësem Parlament ofgestëmmt iwwer 3 Analysen, déi gemaach goufen. Déi eng, Wat kann een änneren an de bestehenden Traitéen, also ouni elo brauchen en neien Traité ze stëmmen, mee wat kann een anescht maachen, wéi kann een dat méi effikass maachen, wéi kann een et méi maachen, datt et kann op Problemen eng Äntwert ginn. Dat Zweet ass, Wat maache mer mat der Eurozon? Reforméiere mer déi? Maache mer déi zu enger Zort Kär-Europa? An dat Drëtt ass, vue datt mer jo elo 60 Joer réimesch Verträg feieren, Wat wéilte mer an engem idealen neie Vertrag drastoen hunn, fir datt dat Europa sech ka weiderentwéckelen? Et si Froen, déi giddweree sech muss stellen. Et sinn och Froen, wou ech ganz gären hätt, datt eis Chamber doheem géif matschaffen, well dat D'Europapolitik ass national Politik an national Politik ass Europapolitik. Dat hei musse mer allegueren zesumme maachen. An ech mengen, dëst Joer ass dat richtegt Joer, fir déi Problemen unzegoen. Stéck fir Stéck fir Stéck musse mer do no Léisunge sichen, déi pratikabel sinn. Dee Moment, wou Groussbritannien erausgeet, hu mer et vill méi einfach, well bis ewell. Traditionell souz Groussbritannien ëmmer op der Brems, wann et geheescht huet, fir Europa weiderzeentwéckelen. Zukunft Groussbritannien, Gudden Iwwergank. De Kommissiounspresident Jean-Claude Juncker huet viru kuerzem an engem Interview gemengt, d'Briten géifen et ouni gréisser Problemer fäerdeg bréngen, fir déi aner 27 Staaten auserneen ze dividéieren. Mir kruten och e puer Mol do erageschriwwen iwwer Facebook, wat Dir da vun där Ausso haalt. Mengt Dir dat och, Fränk Engel, datt d'Britte gewollt oder ongewollt Sträit an de Stot bréngen? Also éischtens emol hunn d'Briten nach ëmmer Sträit an de Stot bruecht, wärend se derbäi waren. An while going kéint dat sech emol fortsetzen als Praxis. Dat ass, dat ass absolut denkbar. Dat huet awer virun allem och dermat ze dinn, datt déi jo méi oder manner aktiv musse versichen, sech elo ze positionéiere vis-à-vis vun eenzelne Staaten. Wat mir eigentlech misste maachen als Unioun, Dat engt kréie mer net méi hin. Theoretesch dierften d'Brite, wärend se nach Member sënn, net emol Handelsaccorde fir sech selwer verhandelen, well se nach ëmmer der gemeinsamer Kompetenz vun der Unioun ënnerleien. Mee kann een jo net wierklech verstännegerweis iwwel huelen, datt se en prévision de sech versichen do selwer opzestellen. Wärend se dat awer maachen, entsti potenziell natierlech Ureizer fir aner Staate fir dat do och emol ze probéieren. Ech gesinn a leschter Zäit verdächteg vill Handelsministere erëm ronderëm lafen, nationaler, déi et eigentlech iwwerhaapt net dierft ginn. De Punkt ass, wa mer déi 27 verbleiwend net esou zesummegeschweesst kréien, datt et iergendwéini eng Kéier eng gemeinsam Front gëtt, dat ass elo net wéischt gemengt, mä dat ass just fir ze soen, e Block, vläicht besser wéi Front, wa mer net fäerdeg bréngen, déi 27 verbleiwend zu engem Block zesummenzeschweessen, deen et fäerdeg bréngt, fir de Briten ze zielen, wéi si sech d'Welt virstellen, an do huet sech dann Groussbritannien vis-à-vis ze positionéieren, dann huet de Jean-Claude Juncker Recht. An de Moment ass dat Gefränjels am Gaang. Op villen, op ville Fronten, well, well d'Intérêten am Norden an an der Mëtt anerer sinn wéi am Süden an an am, an am Westen. An do besteet selbstverständlech, iwwregens och ouni de britteschen Abgang, de Risiko vun enger, vun enger weiderer Zerfledderung vun der, vun der Unioun. Et ass eigentlech de Moment souwisou esou, datt mer musse permanent versichen, d'Boot beineen ze halen. Ob et eis geléngt, dat wäerte mer wahrscheinlech zilgenau a mat honnertprozenteger Sécherheet eréischt kënne soen, wa mer et fäerdeg bruecht hunn oder och net. Dat ass also e Bléck an d'Zukunft. Elo kucke mer och nach an d'Zukunft, an zwar op Roboteren. Dir hutt dës Woch och hei iwwer Robotere geschwat am Parlament. Déi maachen eist Liewen an Zukunft méi liicht. Si maachen dat och schonn zanter enger Zäit. Mee Georges Bach, do stelle sech nach eng Partie Froen awer och mat deenen automatesche Gesellen do. Problemer, Erausfuerderungen, wéi eng sinn dat? Maja, dat sinn der ganz vill. Dat hëlt jo mat Riseschrëtt hëlt dat Afloss op eist déiglecht Liewen an besonnesch och op d'Aarbechtswelt. Kann ee sech an Zukunft ganz Beräicher virstellen, déi, jo, déi net nëmme vun deene klassesche Roboter, dat heescht déi reng mechanesch, déi vun enger Plaz eppes huelen an op eng aner Plaz tässelen, mee do entwéckelt, do gëtt jo eng ganz künstlech Intelligenz entwéckelt an déi Roboter, déi, déi gräifen herno an Aarbechtsprozesser an, déi denken am Fong mat, do ginn all déi Donnéeën, déi Algorithmen an alles gëtt zesummegeholl an dat gëtt, déi ginn domadder programméiert an déi, déi künstlech Intelligenz, déi féiert esou wäit, Datt, wéi gesot, an der Medezin, an der landwirtschaftlech, am Transport, Transport, autonom Fueren an esou weider, dat ass jo alles an de Banken. An do stellt sech eng kruzial oder e puer kruzial Froen. Dat éischt, dat ass emol, Wéi schafe mer europäesch Standarden? Well mir sinn awer trotzdem op deem Gebitt führend, wirtschaftsführend. A wéi schafe mer europäesch Standarde, fir datt net erëm herno, wa mer mussen, wa mer dee Flickenteppich erëm mussen zesummendrécken, hei kënne mer eng Kéier antizipéieren. Déi zweet Fro, déi sech stellt, ass natierlech, Wéi gi mer mat deenen Daten ëm? Well et kann ee sech virstellen, och ethesch Froe wéi, déi Roboter gi jo och am Fleegeberäich agesat mat Persounen, déi déi Daten, déi Privatsphär, de Respekt vun der Privatsphär, alles dat muss geregelt ginn. An da virun allem eng ganz grouss Fro, dat ass d'Sécherheet. Ween ass responsabel, wann de Roboter eng Kéier net dat mécht, wat e soll, a wann et zu engem Accident kënnt, en Incident kënnt? Dat si Froen, déi esouwuel de Produzent, den Hersteller interesséieren, wéi awer och. och de Konsument. Dat heescht, do si mer, sinn, ass jiddwereen interesséiert, och d'Versécherungsgesellschafte schaffe scho laang do drop, ween ass responsabel. An dann déi lescht Fro, dat ass déi lescht Fro, an do hu mer och nach keng Äntwert, dat ass eis klassesch Versécherungssystemer, Sécurité sociale. Dat heescht, wann, wann sollen, et gëtt jo geschat, tëschent 8 a 15 Prozent vun de klasseschen Aarbechten géifen, Aarbechtsplaze géife wechfalen, Ween garantéiert, datt eis Sozialversécherungssystemer awer weider fonctionnéieren? Muss een do net vläicht eng. De Roboter muss eventuell Sécurité Voilà, sociale genau, bezuelen. dat ass eng Iwwerleeung. Steieren. Vläicht muss de Roboter eng Tax An eng Pensioun kréien. operluecht kréien, fir déi Systemer do ze stäipen. Da geet natierlech, wat nach méi wäit geet, dat ass am franséische Wahlkampf erliewe mer dat jo de Moment mat enger, mat engem Grondakommes fir déi Leit, déi leider an Zukunft net méi qualifizéiert genuch sinn, fir Aarbechten ze maachen, déi wierklech, muss een deenen net e Grondakommes verschafen? Dat sinn alles Froen, wou mer emol eng Kéier hei op europäeschem Niveau duerch en Initiativbericht anticipéiert hunn, fir d'Kommissioun opzefuerderen, nozedenken, Studien ufäerdegen ze loossen an och eng Gesetzgebung ze schafen. Voilà, Madame, Dir Hären, villmools Merci fir haut, fir déi Erklärungen, besonnesch och iwwer CETA, fir dat nach eng Kéier kloerzestellen. Iech dobausse Merci fir d'Nokucken a wann Der eng Fro hutt, dann schéckt eis déi roueg eran iwwer E-Mail op europa@csv.lu oder iwwer Facebook. Merci fir haut fir d'Nokucken an bis geschwënn.